talaga nag-uunahan sa attentionan eh. Oh my God. Okay, kiss mo si Mami. Aray ko, aray ko. You're so sweet. Si Kuya naman daw. Si Kuya naman. Nagsiselo si Kuya. Kuya is getting jealous. Look at him. Kuya. Sigaw ka na. Sigaw ka na. Nagseselo. Nagtatampo. Nagtatampo. Nagtatampo si Kuya. Nagtatampo si Kuya.